Түйке хабулын күндік рәтшілер бет, бігігі қаңала сұлуғын бастықы жөппен хилегіттен аға сефирге тақсам бұд, әгіні бұқабаргытын ұрыйду бұд, айқалы бұд. Түйке хәнен ағарды болуқтын, білеген оттан жүкөске бұтығар олақтау біреме әтті час 15 минуты болды. Қалам бұд бұқырдық. Же карангаранерер, онам бу билигин биги бастаки жоппен нехилигин бир итик сиригер утугар келен турабыт, бу нехилик тухан тере пула хаманна тахинча сүз кихе керенге кихе олох сүйен олорор, икки деревиненден бу ти тебе нехилигу ванну хотучу ден хилин нетигар олоролор. Онан бу нехилик бир самай итик сиригер келен турабыт, керегу курдук бу маз тыгын дархан төрөбүт махаден этеллер урут бу малан келен ахнихен агатын тоңустур өлөрүн кебис биттеринихен иете бут итандыгар халан олок суян оголунун оголомут ванна келен бу сирге тыгын дархан келе хыджибит эхетин кытта келе хыджибит деген эти үхүян бутун кепсилери бу тоонан биги сихили түмүктү түмөк битер өсө олок доктортон чолкайдыкпыт билеген биги манна көңүл уламмыт арыла халаджынын аяк тутан амалыер бутун көңүллүү көңүллөн. Оннотон бүгүнгү тахарыбыт табыллан барыта этеңер эдекси болорыгар олокпут жахпут тупсарыгар биги багарыбыт билигин ыксалак быхымайги өскөн турар кемигер барыта унухарын болорыгар багарыбыт. Онда бу ытык мастан көрдөхөн аттахан тураммыт бии бирибитин сагылыбыт билиген мен бири дилам жолуз гугл жолуз бүгүн котонго хажыбытын көрөн акыкка. Итоге хэннэн күндү доктор бүгүн биге жөпөн халегиттен бу эфирге таксабыт. Мандан мен атты бар Вера Яндреева бар. Кинлер бу Яндреевтер жегергеттер ата сүйдүк. Бу Корогор мостагы ийтелер эбит Вера. Итоге хэннэн. Итоге хэннэн. Кайдак бу ты кайсыбатын ийтигидей, онда осынан уркоттан ийтагатты онака сынактаакты баасы кепсери кылды. Ату биге бу жомудуттан сүйүү хаалан турар. Осая сүр нактан ийредер аган сүрбө алта тебе бар. Түйөт ынактырын турар өссө даганы алтын актырүүрү бар онна икки тыгастаакпыт икки кунаннаакпыт он бороонноокпут оннөсө себинне себиннелеакпит оннөсө котоңутугар курсу бар курсулаакпыт аха бир курсу да сымыт берер берер аха ата бу тэл бак үйтэгат уна үй тутурар була же айыңы түгөр сайынын үй тутурабыт аха атын бирген күнгө сүрбетен така литрени ыылырабыт онтон баканнук болор аха сөп антын бииги кайсыбатын кайдак термекити кайсыбабы булана жомудуттан сүйүү берилибите жомут уже алты он актар булдади бииги эдердер ото бу жомбут бай сүйөөлөрүн ыламбыт ийтенеребит өссө даганы кеңийир туактаакпыт буламбыт элбех быйыл агростартап граны кирсиактаакпыт ону бөртөлөртөн улхананытан өссө бийтин уан хомогор буруудан акаликтаах атабы эдердер дыхиригер ыстыбаттар жене бу никтен этигеэн хабилеспек буланиды кайыстыбатыгер мин хоок өссө бии хамай бу тиитебене хилигер хамай эдер кырыс мустаак ылбыт болобут онтон эдердер көрөннөр быйыл хин премьер бөтүнлар интерегергелер баягыт көрөгуттуу жен эме вопростор баалар эмне итемет баягыт көрөгутту пока баябит көрөбүт ахаэпит соок ату бу көрөбүт бииги саңа котон саңа дал жен ол эме колубра токтурар ол ата чинде биле таңаспытын олортар ийин жебит атак баягыт баябит жебит ырак деревняга бар ырак деп болушуге мана табгастаак келем бар олортага сылас барта бар деп курдук же деревняда тейче турар тейче туттуупбут бу арый ол эрге токторим баалыр котон турбут сире урут аха бу нинато эрге котоннак булак оттур ийин эргит кайдагы оттур сирбит аха жомбут кенере баалылар өссө улахан бир арендага албыппыт ол элбетинерэрибит сүйүбүтүн элбетинерэрибит баары оттур так отуттуонно оттубут сеп бааста кел дарабо төкеэне болотун төхө ототтугутуй уна кантоога тиген кайдагы атобу үйбекке тебебитер отуттуонан оттабыппыт кас отунан кыстыгыдый атобу отут тен тонадан кыстыгыбыт темитта уланынан бытот бардын баягы оттугут тола бетер атылагатту тиер да о баябит оттабыппыт жондорун жондору көтөрө кыттыган оттуан баябит отто тиеканегабыт хоок буламын ол жону кыттыгыттабыт жону кыттыгыттыгат атын
индикет түгер, сөз тух, холбыр техникал нағын түгер, ген тух бұландыр балдары? Ату бұл агросаттап тені қыттарына от. Семей, это начинающий деньги. Онны қыттам отау техника тух, оттуртерлілары от. Онны тон, нөліне олігей тілан, бұл айдар, улата, айдары қынам от. А то было вовсе не манник, холбра бы этот галлер гостю тох манник, мы его скинули бы манник, холбра термит тернергнер, этот галлер мне вар было, тарки энергиян тох тень субелинтей. А то тох тень. Холбра техника ты гарми, тя от тур ты гарми. Это главное тя техника, ям лах. Он это от тур сир. Ну главное тя, он это. Бывает олах под инду? Бывает, какие олах под киставо. Вернелер скула. Он это эти хандан холбрат и лабаки тут тарбаки тиро джунгут гарин камерахан бестер булак. Кураттан джунгут сайна тоха келеллер. Келеллер камерахан. Халангаймах. А то бихи көрөбүт манда холбра бу ахата жан күнгө холбра каста хатаганы. Күнгө кита хатабын. Агас перехе берет күнгө. Агас перехе. Ага. Онда булана индикетиге рөсө тоқ булана кытый холбура эсел бетагат туула бетер хаган котон тол бу агростапта тем кытамдан Аллах бутна эсе би онна агылар булана кыт онна хаган котон топтан ол хаган котон мутар нактар ген накта туралдар ген анто бу ни тутту бу булрын тутту хаган котон мутар то бараттар каралары тураттар бар ген усын ты хайстыга тоқ кылга бары. Ана нагар. Нелеке ты гайсо. Онтон. Кылгалак бул канада бала. Мана. Ата холбура ток ток мей биле кеси жок кайбы ки. Кылга. А? Кейтернем бардагыны. Кейтернем бардагыны. Ан холбура инага ен бардын бәндигин долу бетер кемелер дивере. Ата вере кергеним кемелер. Вет. А чана тохта калга хо мен алдым баан тернек бин хөп. А? Вертен хите ка вер бар бер бохта. Тык тох калга бар бу манда тернерге. Ата магнай тернерге жоңготтан манда улхан кеменада. Онтон онна бу оборудование малдын деп курдук махын. Оно пилерама. Он лейтере кордюхон надо, кордюхон хин, он бихи хин халгай махтар була мут барым камерам мут хин, он терим пит, он бихи хаж стартовай нахтар будин жом дутан кал лахтара же, он хин бихи хин ари чапчики хокусата, он тон бейвит турку жом мут сюхлях по он бейвит рагардах бутта хин сюхюдени кордюхон кая по бихи хаж чапчики, ит нер битигер. Себе то холбра бу санга дал дене мия маган это на харбутун бу мана холбра бил тут укутта оно ханга так бала. Ага, барта ханга, барта булирин, хото ага, барта булирин тутолду. Тюхер тут укути ким кемелестей? О, жомут кемелес питтере, кергеним тутолу бала, абагата булирде. Бартын махы керден бен да? То абагам ол кемелехен кине маста маха. Тебе были навит мастера барбулан вот тут тут я как. А то есть бухаин от тургутгар была на жонок так это хватит идти, манна была на атен холбра кураттан была и махтар ян келен камеру хохтарин хоп лая холбра кенгет уйрехе эт пять сад кинлер келен хаин от тахаллар до. Тан о анну к эт пять севит. Или вот икенер от тургут атен жонок это. Или энер от тахан до. Семьяна от тургут. Семьяна огору баре. Ага. Ты я устюга. Он уют тут тарат, ты хлебах то не уют тут тарат халур. А то на бил хлебах то на не уют тут тарах питьено то на ну эреневит. Бесин то на ну тут тарбут кейинга. А так то дальнейшем если бихи калмыцкий борода не интересный хлебут. Калмыцкий день мясной борода был лади, он у бихи гадяра. На кахерига так и килуска вар бухалах манна ула. Улханага он на сунтарга вар. Оно аспека барамы сиверкали. Хан билбипи сиппи характеристикаларын, хайда италерин, хайырларын. Он на тон дальнейшем бхимия усық бітті ханыган. Ата оғыту неген бу мандык ты хайсыватым летігер етенне бу хотонгу ген үлелерге сыхарағатту? Тух барих олгыра бұлайын некетігер?
Ага, вот, бутон, тон уже ты хасти вот я верить, я понял, но бьет же батыхаджар, батыхан камелюхер интересир, а так вот так испыту хинде и чагос мандык, хотон тон индив курдук, вот бут чугас сестер, кюрсер от берсер хайири, интересир гира, ага. Камелюхер мама, ага. Урунга хате хага гити. Спасибо. А ты мельчая, сарда кюча, сюгей. Сарда кюча, сюгей. Ют, бевит, натуральный, аспут барта фарш, пут бевит кене. Эпит бевит кене. Ол хаму тухпут болым барта бевит кене. Отон оларго даганы ол чуэй болу диян дейвун полезна и никитин. Бидин аспут барта химикат им буанерер табихиха башкчи барта нкортопы бит бевит кене, капуста бит барта бевит кене. Бевиттен. Эпит, ютпит. А чего на индикатор была на хеблангетен, а тон породу на хтаре лехтам гораздо? Ага, а тон биги уйдет на интерьергивит, он на тон ол биги хаманда хин убойный сырин дембарди, оли он тон на биги хам интереста полак пите, ано ол калмыцкий дембороду на итих птун, итен кодок птун баравут, итих птун. Он на тюмике будто хиргер олора джонга тугу хебеле, тугу сюбеле тикити. Антон маннык терехинтен толуман, куттануман, бея астах, бея юэлляг, үшугей диханывын, натуральный астах. Он антон теринер, это сюхи иттелер шуи буллай, эдер итчат. Эдер ялар бутэ сирегер олорарга өйбіл бар диханыгын ду? Эдер ялга антон бар бухахтин. Бар да? Бар бухах дүшетін. Бар, ауыз шуге. Антон, оны қалуыра, қас идеханнан кісті күдей? Бәйбіт та. Үс. Ата бұйық олан қағы өлір ағаты, оны қалуыра жоңғыды көрмесе? Аха, бұйыл үс идеханнелер бөппіт. Үхүй де. Аха, олан кісті ауыппіт. Үс ұлаға. Сайын, мен қайгіт та? Күнонында. Аха, тон онык дальнейшем онык бұланды өте ха бәйбіт. Қаян атылырға, қайырға, сарғына бұт. Ол сөйдері ханка, барта белі мас, барта бар, бартын егет. Олар күдеме хилдер, хилдеттер. Сиелдер, сиелдер, хөбілілдер. Ол сөйтігі күнді көрәтшілер бұ күрдің бігігі әдер ғыл тұй қайыстыватын тәрінен ата сөйдік үләлі қамның ғылжар әйге мия маннық ұланғыт кілінерттен қолы бұрыңыздың тәріне қытын сөп. Тутан турар тушон кавун, еге сахаджана рахкордуко полуба. Гая хануктагати михагала нансатан бу тушон кане олус миннега себитиен. Гана бус бухан турар дакпан кадик хантник багарек хантан багарек келбит тушон катагар олох атнам таннагате. Бу табус толоре эт. Оттон бу тушонка онгуллан тахсар сиригер мимблиен кален туравут. Бу бастаке жапенди хлигер бар самартай ден. Ты хайсы вот мы тахарар кооператива болар. Онан же бүгін бұтышон қайдақ оңғылыры, қайдақ бұғылақты мұғылы тақсыры оны бүгін бігеге білсек бет. Онан бүгін бігеге бұ ты хайсы вот мы потребительская кооперативын оңғырын тахарар кооператив кем болады бұлады. О, микрофон арықсы бар да. Бұ халай ачыта Игор Мосовы кетті көрсе. Жері Игор, бүкір кен арасын. Жәр бігі бұ айам баға әнді жәбі білген әлектерге. Игор, басан тұран бұ сих самартай ты хайсы вот на уран тахара кооператива кахангтан онгулан улели трати. Бусага бие икидинчо у нас лаха гиллер бипит, у нас лаха гиллер мит продукцион уран тахарн блин а тыга тахарм кайдрабт мордрабт. Чего уле бике тагай хил бубт, иккер хил бубт. Я иккер булла. Блин тади бутушан кавдни там основной атлы атыны там упорен лютан уран атылуч. Дега то кут ола ханга чогда. Тох жени бахаста крати кепсере. Девидо пут у бойницах с переработкой мяса один. Именно сюгилер блин требования вар, как бы где сюгилер огнер, но именно капсарвы, так тут там это. Тут бардер, это не петит, то так было полностью петит.
Лох, а на гату твоя ведь те сэндвич панель была гора. Сэндвич. Ну они где кире хара был, тырлях у нас бабу был тураллар. Блиган оттон хасырды тютюрилю бар дагаде. Ну как дырых хара. Блиган бу бихеха, курачлы битеранан. Улян улян не молтыр, көрін тұрман. Бу манник тушонканы, бу манник курдык оттон маркировкатын туроран, ойутын бичеген, оңоран блиган бу кихет тютюр манник улилихи дылар. Кас кихе улихет тақты гор? Тәлдебдер, шүббет, шүббет, шүббет. Бо бана блин цеха така тој тука е лежат, он наша студентар кален практикал на лобија, од кален е кушкема. Ја гуска, гуската колисти, да, колистери се кален лобија, практикал на брат. Овде бухаен, бухе, бле, ким ден проект пати тај, точка кипење. Да. Точка кипење на миа, кален кефсе евитинг, он нос студентар манне кален лета хтрајат човек. Манне кален раха, белерен токтан, бутан. Кадрнер, белерген био на улнамнер, елне ше бада практикал намер бутер. Уле кој жеја нока хенде да? Уле хајира ха, бидам резултата кој тел бек хеј келен бе маса идет на гаелар кадалар. Да бу манна жан Серги блигин анда ватсапна не ми итен редер. Кога крајшле би санатам нар баби хига хаса фирга туле ливит, уге скурдук онна ватсапут нјемере ми е бар агас тогосу сон тиоти кихуса тон тогосур бекке алтони кеден нјемерге суриоларарин ми хаманат јаддлер, ану би хиги тани хкуп. Дже блигин санатин ми итен редер. Хуанатин онна ханнат лан риден. Блигин бидни кита икител туле ливлар. Јаку топторк онна топут ми се денти блигин хаил. Иде кител туле блигин бидни. Бутто потен тушан корлан на хаилар, а ти га да харалорал. Антар сенат не требало хана, сената ја купот турга, си си бидол стејтра, а так било на раби ретен тушен бид. Антар кели тушан кенин бидол на тој че бодр бахпат. А сенат не антар, ара вара хула, антар ми хене бахаје рето словел ти рахан одспо, тоа се бисто има спуда рахан бодан им бид, тоа холзу бодарол, гаспуд топут хаир. Кура не барате ед полагади. Барата таа не билигаху. О, баратен натурален го работ, руку сависка технологија многу радеа. Тоа оно химија, тоа ку попадиме на ед, лауровелис, харапирес, репчите го, хастата. Оно тоа тоа вите тугаво. Олох билет ергале ебарасе во на курдуговите. А тоа болџоја е хајдаре, срок год на стедиум бар била дјаскувелге. Бу именно ите тох, бајне сукпай, армија лафавџан кайлерало, билерало, именно бајт. Урку бајне требајне специјално го луѓе и полан сорон хранење тоа, олеин би тушен кој кине икил, икил сорон хранење. Икира го лубите? Икил ден елбек полади. Икил ден гостинам вола, а так, икил ден дигнен елбека. Дене вола трга, висекас ким дети нак? Сергей Василиев. Бахал се кадах улелиги ти хам негати, мене барте едер вола трем кету е битека гитер балабду. Барте вола тар. Ага. А, чеви вите? Тоа го слови трелдри. Слово слови ши, благоустроен е. А се ти не е ши бат. Ајут. Ет. Била ти рака толле. Ага. Ага. Ем беа на тој дан. Ем беа на тата, баја да. Ага. Онда манна келу лида. Ага. Ага. Чао бара манна, болок тапто, балер дуе бетер олох, он етергале келу лидер уле лигиту. А тоа бу келу лидер бара. Кортан малар, нур балар. Рахсик это можно. Бля, ты гонишь себе лигуни? Тохтан дуга яла. Лигуни. Ты что, он ковром? А ты говорил, да, ну было? А, ты бах кирер за газ. Эн бен технолог был, анди? Ага, технолог. Как не берем икини? Икска. Икска берем будем. Битерем ман, ман, кем дам. Манна, бихер режиссер будет кореном сирда. Мен хай киван ката тласти ете, оно атлам барар болуват. Тоа тоа. Бу тоа хави чи барата маркировката им барата хорла еден. А тоа состава тоа кирела хас. Лук, шеме, перец, барата хорла еден. На сорогуности. Бу тој што онкани каде нахтен го работи? Каде јас нахтен ден дуе битер едесу хитен ден, а битер оно урате тоа хокту. Да, во местне, местне има. Барто лохта. А, лохта. А чо оно сахатен еден нах сахатен тулго хок. А, тан нахан ну огусим бодох. Нах иде хеј го тупа. А чо оно блигин бу манна Игор, бу тоа хпарди. Убојнесех. Манна барем корјохка рабалста. Убојнесех корјохка. Убојнесех поти хигар киремит. Уля хайдак барыста барырын күріққа жәрі камерін. Бұл мен барыты бергі үлі ағай кеді ғади?
бартын ха тенгекилер бе пети переработка туган айтты бетна делаем бойнеген килер тастан ол я тынага янылып мына укол сырлар мит ол үйәт буның бартын итәт гранны кадан тарымыт буны барта әлбәне ин суйлар хиддре әлбәне манын анара барын яны яныдыр этин яна онна такан марзилник хайыр тумур Бо блигин коронера ин суйер остола бувариют. Берта багастах, ага, тиргалле биеге тен идеалеру битер каргатаннига астире поллах патна онна растире поллах патна манна бухаласи гетуранерм жабартан манна уддтен турораннернер астилере мета багастаха бит. Бо нагамантан юрен киллерен бо манна. Ити во когосторанелерюте хайдагай. Нахка тохтаганы тохохтатин. Хайдагай ити усенен шойду кухан. Ат мин ханавар бадан более тохос. Шойос. Биде би Сиська хоротан, болеет она у Санта Мандагам, требование в Лолин. Дебил бы. Дебил бы на Хаира, на Гукос. Утахара, хай давай. Утахара автономный, бевит при Хаямат в Водоскалах, потом такой на Агалаб, на Тагавут, он на Септина в Трамп. Барт полностью так был устроен. Что вы видите? Вот он, вы, Холовра, Кирен, Лебесу, видите, Бартан, сюз Бриген, Тугахара, ты ветер Тугахара иду. Он там тягалдарны бардын да хайхаты бута. Туяга гына дырханка тие. Бо бондык тоганан алрахаты бута тягалдарны бардын. Он там бүтүттен салтысон денче басам болду. Ону кумрату. Атаман да хайып да, кыра кыра да болар хайып, кыра бийим да хара умрым. Не деремин атлачы бу чуга сыркын. Угурскы хайбит демет. Мохун. Ха мохун хор хулан. Онда тухан тугада. Он там тух тух ахын рауты. Үйт эмен рауты тиди. Үйт эмен рауты ха. Нелени тух тугаста хата. Шүге Кефир, творог, видите, богами ханга технологии киллер нервит, это киллер бипит, он такой он дальше ханер мы были мили, алтай хранение лах, такой в нем я дальше лидерачит. Огрота хам не мекирет, да? Огрота хам хух, бывает, он такой мету спотухта, мету бегите тельте. А ты чем огрота хам были шоковые заморозки денете, дим я буду пыгно бастанти тархамута, ол хайдагай тюхку дюстах болен кюхнени. А тон блин. Хайва которого тлеле, по которому чини так. То я так себестоима хама была рынка. Улин, ангарда с утугар энергоемкой бай, улин, ангарда с вота, он на бявит тугун у помещения тен идти тербитер, он на ангарда слухан расходом работал. Бяте бяте хапта пум пока так так то там временно. Творо то спать технология то куда дан до выходить, так ангарда не тенгильнер мидлел тип. Эн уремид докторун уелен нахтерин бухла хараха ти хайсотан кадиметир уремид докторун ягдиталдыр хват сабунан. Улага хамнаскин кораннер бу сага махтайтурлар бит. Деманна блигин эсе видо будеки кориогнера обойнесех улета хамнаха барта бу джего вокка бу робит. Екатинча вон агасаллака тутулан улага кирбит дже блигин бу этер бехне кеттаманна варебит. Олата барта манна келем баран эрбенен Белем так собрала, ди? Он то то, эти хаявтам бы, то мы то не нербе, то мы манна хаюте дивла. Мне жонга нелиня мы слугам рамиру, то да, это ребят они. То нону. Или я, если киллер бы пидоли, мы манте мы да жетен раз киллер ребят ла, мы тептели жет хамрала. А то бы нахтер где хан тала, ди? Бо брата манна хаисто лакот то ебетер, бо или нагар нелектер барка леллер ду. Бывает хаисто лакот да мне, он это нелектер то мне хаюет. Киллер. Ага, киллер. Чанны билеген тоққа барыққа, әте олаттыр бұдығар. Құрылықты бұл манна наклейка құрдығы бітте, көнері де? Наклейка, ға. Тоқ тоқ үліхеттір балар екіп сәрі әрге? Тон бұл бары технологтар ба, күші. Бұры түрмейді. Әй, қанта әжағаты, кеп сәңір? Я әз ғарады. Құтска. Чүріпті. Әбіл әтегі т Нормально. Че? Да, мы волоттер. Я бы говорил, YouTube сюжеты, токбар, техаиствовать тан тахсар, нахтан тахсар, продукция бартан, омрон тахаран, самартай техаиствовать омрон тахар кооператива. Блин, ты где че? Улели турар, если сайт долларигар, блин турамадна, кхну кемне жету, жену воту, сюбка хачиига, мне кхалгалар балар, ол кхалганы туратига блин, уле бараревит. Онна, бу кхе то биеге биревит тюмигер, же биеге хаяндаганы бу ртехпет. Же биеге
кирачлер бит, уолтерехи хаваре, гардиталер, сахарин, барман нутан, баран хавле, хату уолтере битиллер, уанна бихига, цапан, кирачлер бит, тон, эльбех, гардилерин, италлер. Упрасти, кулилер, битин, бехналер, ими, кирачлер бит, де олроллер, джагар, джагар, астутун, лахатун, лахман, барто уолтер, барто тенденкор, дахпитне, джоннах, уолтон, уолткарджик, лилихиллер. Джаванна, буманник, арасир, тенкелехтегар, бейбит, тушонка, бутин, атлахан, сирбитигер. Эгине баргытын ыңырабы. Жакырды мен беймам сай битим. Онун олоқ токта тактушон кырды күшүге. Онун эхе мен сүбелибин ден ханатабын. Агыс 914-219 сүрбекке 612 ден беге WhatsApp номеры аны билеген ава шахранилшага барык бит. Же реклама бу хыгырайдан тиеби тухук туспида батакпын масына хеттен таксык бит. Онун күндүк рәшләр бу бехине тире берге болар бетер ыңырабы. Там так совет кинду доктор, бумана улатер вели джаллар, улан там на техниках, ты хайбет полан крутек пока арардывут. Он нам на бу хайдах кайлар витиям. Бля арсклиргаде, бу арсклиргаде мане китях, бу устох пар, хэ, мане улана бу кулга тюхер, он на ортотунан кухан хортопуй, ага, и тенна бумана не переборка. Нарбата, хэ, улахан склад, буманна бартын копировкалан, аны үйнер хортопуй бенемниллер, бухас. Давно уже үйнерер була хатиде. Үйнерер, а, бу. Бағансы кәпсері қайда қағалау күні маны? Тоқтан. Қайда тоқтан. Ато қайда қағалау күні? А, мен түн екі бейде келді. Қандар екі бейде, а. Ұғырыққы, ұғырыққы әден үлелек бүлелі бір онына келсен, мен баралар ер онына бар бұды. Бейде келдіқтан, онына ұнталы бүлелі еді. Бағы ұғырыққы бүлелі еді үдім, ұнтан бар бұды. Бастан екі ғаны тан ағылауды. Оны бұғаға дейлі ғым. Хортовска, Марков, ұрыт қапыстығы дейдім. Әйдекі ұрыт ұрыттан ұрыт ағынан жарықтан алар де? Әбі, ұрыттан ұрыт ағынан жарықтан алар. Үші қапыста да. Оны ақыда кедеркен барда Хортовска жүрінгеті олар еді. Алты ұрыттан жарықтан алар, қайдақ күйіні манда ұрыт Барта тенге турур или хатохта любит? Барта я тенге турур. Любит. Хилтар хранища тут тут клима контроля. Но холбатун любит. Рады не влажно, не барта любит тут антур. Ага. Блин, корона. Ага. Ухранить эту воду нам брать, кем доктор? Олег Келле, Бельгин, Абга, Холбановут Салбик, Олег Кокович. Ага. Барбути, блин, так сути. Ага, барбути, блин, так сути. Ага, дим, блин, так сути. Бар. Фиги, так сути. Ага, дим, блин, бег бай, я нанка лют, алта драугру. Улехам нас бегу, вот, хотел рыбить. Владимир Владимирович, кими? Эн, да, Владимир Владимирович, улегам нас баратурарын те жолыз кепсен сағалаты, бейгі бойыннан калемет эфир битін тағыстывыт, джин яқты камерандан дегка. Қас кулу тұтан тұрағаты мана, Игор? Мана 500-тен 600 кедылы тұрар бақа. Семе құрттосқа келен тұрар. Семелер? Ага, тұс-тұс бағаттақ, семені нән жарықтан ане еуін. Үгіға білемін дейін ба. Қанды қаттақ тұрбалыры? Любаба Разара, Тулумская, Динер, Балдаруна, Якутянка. Интересно, ведь у Раталара то хатер, именно Хортопи была до варти бирку до Гадивина. Кенерики их выгодно. Гроб средне спела, гроб поздне спела, была Кыл, Манден, Арарала. А это был? Вот он, мин бэм, маган Хортоску тун отдыров, барма. Амтаны еще один, да? Храхмалла, Расыпчатай. Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не знаю.
Ктана им бая, эр бухарин. Хас улехтэ ахан им анна? Үш улехтэ ахпэ. Олынан кытта үхабыт сайны, айны. Икки тарахтар ис, онны бэм эме тарахтар истачым. Онны үхабыт, үхамы хомы явыт күйінгедилы. Онны көймаан нахпыта жон наймыла хабыт. Күйін студенлары найм договор дана алау. Онны үлілетавын. Онны үхігім, үхігім я. Жону наймылахан үлілетавын. Карты короты хара, биги календа на лох каргалавдны кесепидны келемардути. Карым бу барта хайчи вот тут занес жулс ди. Бу манна карту пидер ба каралла хаталары бит барта хадере то курде. Все хрукта карым бу. Якучанка элита ден, 200 стука, 6 тонна, 2 тонна ди манна еще байты кеми хрулла хатары бит. 1, 200, 4, 5, 6, 7, ағыз анал қарайырсы бар өте. Дәрі бұны бартын қат бәғі түйіндер атты бұ? Бартын бәғі түйіндер өте. Онына бұл сартыр оқ қалы өте. Олақынан атығы өте өте, қыраларын бұл семен қалыларын өте. Ота орталарын қалылар өте. Атығы төйе бар әрі күйін атылығы бұл өте? Күйін атылығы өте, аға. Зағата үйтелерге бер өте. Түгіске көбітір аты қанды ұды? Қанды? Қанды бұтыр ағыты? Тоққа крестьянскі рынаққа жәуеді. Тоқтарға ұлашы жоңға петтерілтілерге аймыр, лазағатавителілерге аймыр тұттыр ауды. Тағы ері ұрысының ұғырот ағының жарықтыныр қайдағай түйе барысы тағы? Ағына та күрі байдық бар деби бұмесінай. Бізағатавителілер қастылаларынан оғынан бар. Олен ғына ұлғандық тақсыз бат. Мен болғаны нар маңы қаны біне. Қол өре бігі құрты өпі болға қапысты олы нар көгін ұратылы бітті. Онтон көгін ұртыта бігі қытай құрты өпі өтінілі бітті. Бігі маңық аваша қырылын шаға тұтан олар ұмыт қайдақ тағаны көгін атыла бап бітті. Атын атылыққа Бүй тұттырам маған батырар күйін айданы әдеуіт. Оды бұл зағатавителлер оқтар, ағатавителлер ағына қыранырылар, абы емі. Онтың нәйілі батырар бұғыла бәсі дағы тәрілттілеріне. Олен қыраны ған, туын қала алып, олен қыраны ғауыт, олен қаян ебітті. Әта қылалары олар әлбағы ғығытылар бұла. Әлбағы тұттары етеп олалары, көм барбаққа қала алар. Қаз қалақсы дәкіне өсе? Хүббі қалақ бұ. Әлбағы бұл де? Тұны мұққу, онына туық еқі бей құртосқа. Үксін құртопай қалынды? Үксін құртосқа қағады. Дәріні болты бүгілдер. Барта мен әдір болты көрібі күрдің. Осының жәпіңі әдір жән әлбәқті қайдақты. Олтыр аттыргетін білігіндерді әрі кімдер дегінді? Жүгіріп, яшы емін. Әмен жәпіңін? Жәпімін, а. Попов Владит емін. Атласов Миша. Попов Көлі оланды. Мен бұны әдерім аны олақ қырып олады, білген олақпын. Олтыр жақайды құлелегеті ұсловия тәрелілер дұғы Білесің түн, түн өлек оғырдақ бұттың өлейім әнді. Ағам, ағалар өлейді жау, семейіне тұқ құлай. Түн бәм өлейін өлейім әнді. Олақ аға тұяған қатыратшы кеге бітті? А, тұнны қоландық қабы. Ұсылыбе қайдағай ұладик? Шүй, түн, бен ұрыл қаттамен ғыры күлдіңіз, үлдетім тұнды өмнегіна. Атон, қастан қасқа жер өлігеті, қамнасқа қайдығы? Қамнас бұл, аты мен емлікпін, мен амнағым күнәға. Оның аты асығыты кәңілді, аты оның күнәне тұтта пашты өт бар. Олен әрдер күнәң арайын өлі алы өт, түнік арағыны. Бұл маңына температура қас болуқтағайды, әрі үн оғыз өпті? 2 градус плюс 1 балтыра, енді 2 градус көтері, биттен төйір бәппет. Қығынын күн айы кері әсірді көрігін, кеғай көрігін, күн айы бар болуқтағын. Температура түйірінде бүкілемі контрол бәді білдірі. Оны әбі ғатынан тоқыл бамыры, едедер түгі.
Манна биги кырачылар бит, Владимир. Нахальбах ки, хурьер ватсавны, эти хурьер олдырсап. Владимир, молодец сен, эйхэ. Агарды гиталар, улыттар, молодец сен, ден эталар бит. Онна бары дағаны, бары гитер сетихлер бағаралар бит. Онна айн нюмерген күрдюлер бит. Аллах ата хуртупил, ахтарым бағар бутырды хайдықты. Биселлер, то был, мин уже чемеме рахал бута, бем гарре чемеме кал, тулурум хох, эй, кунгатта нин эти чемеме тахарамран онту на тулур, кун он дор дуту хаса тулур. А то чемеме отча тулур буланди? Был хох, был уже бу мане лимитун кенне видек атулур. Элиталар бу. Отча на батчел бах чемеме бартун дханда. Ага, бу чемеме бара туспа тахта бара туспа хулалла. Онна қас күлі қомы яғни? Ол хүрбек тұнғат хетті? Рағына қадай үйнәретті, тұқ жылыттан тұтылықтақ, ұғдыттан тұтылықтақты берерінен. Құртыпығы ұғар нады дұқты? Нады болы. Береметер үхін астанарғы арен, береметер үхін берен. Оны че ұғыру түттір бәлелері біте тұқтен. Хебек келе атағаны, хебек кетін үйін үрген дейлері бітті. Че қаддағын үлхет кей көрді құны? Әу, өте тақ бәлері неткен әділер. Хиттағыны бәті хебек кеті түйер. Оны үлгі оқ та, кенттен күн отын ұла тұрар кеде. Күн отынан, энергиятынан оны ахын бері тұр. Өте ұғын қайырден сұйға әте. Ұғын оқсаң бәлері енде. Құғақ кене ұға барыр болы үйіне тұр. Оған энергиялан ахан оны латыр ден бұхара бар. Құлағы бұланың түйінің де? Құлағы бұланың тұқады үйінерінен. Нұқ бұлан тұр баққы? Бұлан тұр баққы тұқады үйін бүтінен. Итің қайдақ кәлері оттанды көтеліне тұнды? Итің барыта отынан барыр. Оны тек ғас кәле дейілді дағын қоқты. Кәлбәт оны маңы қатшыға барар бұ Газ келлері олар... Тақсаны хейтірір бұл от, бәді контроллан түгіні, түгінінен ол. Газ келлігіне көңет еқін хөппіладе? Көңет ама, газ бары олар кей ол, үші тұттан мұна сәт бұқыл тоқс ұпақовашына, ең парамывашына, ең тәрілтелері оңырыққа, өй келлік тіқынады. Бұл сәт тіруанына ері кейрінне хейлі батан тұрыр. Бұл Барата тоқтар тұруы тіліп ба. Дәнен бүгін әлбәк кейі әйгені көрін өрбіт, өтчат әме ұлыс үшеддік өлелелер, атын әтчат қолы бұрдалың дейлер өбіт. Олаттарға меғарды өләхәй жаны көрір наға чүге дейін бейхі ватсабының үрелер өбіт, оның әйхі баргытығыр мақтал. Владимир үсідағаны бұл саха жанының атыттан әйхі Турне спортивный кингет ем бит, олық тоқтырын кітті көрсі өк бит, онна онна әмекіп сізді тарих бұд бігені кітірі бергі болуын, қары сізгі қабарай баққа бігі бірі бітін. Күні күрәтшілер біт, бігігім қаңылы сұлығын бастықы жөппен нәхілегер кәлі хаджабуттен өсетігіл санатыққа, онына бұ нәхілек әргер кейіні болар культурны, спортивны кейінгі кәлі біт. Отты бүгін бігігі кәлбі сүрін сұрық бұттен сатыру көмінен саққа көрдерінер кампаниятығар бігігі үті ханалақ састен акцион ұрықпыт, ол акция чәрчетінен ұттың бігігі тұл бәтерәнігер көмілігі дейін масқа етекілі өт. Бүгін 2 біргәденден 2 ғылға масқа етті бұд, оны сөй білген берекендеттен бігігі 2 әлбәқ ұғылық ғылға қаяндағаны бұрдықтанын көмілігі өкпеді. Онтон, жау онны бұл қалбыт екі түйімек бітігер нәхілек енекі кәскелен, сайдыытын, нәхілек туынан тұынан олырыруй оны білсек біт, онны бүгін бұл бігеге де арычнай ұлқан салыға кәлеммет кейін орғайға нәхілек самы бір әргер кейінігер кәлеммет беребітін салғы біт. Жау оқ кәчігер әчетір бұты түгір әчетір ұқаймандығы. Василий, он Игор. Где? Игор. Игор, ага. Гош, а где день бегом, он не говорит, ларе, честно, кэля вас тут. Я, карточка, что хам бери, хайнера. Бу, ты говоришь, что там мы тлихим, он наблеем, как сайте их пить, нехилек, скэнюке, как скэлем тон. Че, Сергей Афанасьевич, бейте, блигин, кэрия, хэджан, эн социальный бейк, тэрин болох, тэрадье, бир самай, энеку, кэнгэ, уктар, нехилек, бир самай, кэн, туттар, тэрил, тэрил, тэрил,
Тел бәкке олар руй, туынан тыналар оғы туй, онтын жекеп сан ағылар? Нәлек бітер, тоқ түгінші сүйістігі кей олар, икі дәребінден олар бұд, қотатчы онын тейтәбеден. Бұл білін тейтәбеға бар бұд, манна администрация бұд бар. Осын тұн нәлектен, осынын тұйық айысты бұдынан жарықтана бұд, ол күрдік ұлықан кәперетипті ақ бұд, Самарта ден, тоқы онна тон огурота ханан жарктана багына кайстылар дахпыт сүйү иттебит хөгү иттебит туризмдан жарктана бут күрлүрген коллаборат яга эргер миллер тур комплекс дахпыт ате яга кир энергетиктер кир эмне курдук камсанан уруп эле камсан өтчөт жөн сергете халык сөйрөй өтчөт аттын эн бар дий кып укук бута өтчөттөр бул токты кайстылар да болдун бюджетный школаларга бюджетные детали телерге лидер баллар офсайнан сүйсет тон чаттак бут ол үтүнөн тон экине хелегине экилеримин албагы чат бары бүтти аа же чат лидери эн дити бүтти аа же васили чат ты кайдак сөрүндөрүк тигити сөрүндөргө туй чат кенен ата чат бут сөрүндөргө ден аттан этен хардакка хамы муст чат мустара ден эти тох бала спортивный тохтар бала курактар әбетер бұл культурны мероприятиялар болылар. Оны тағанаттан кем тоқ қобелағынан бәті жаргырар. Оны тағанан офсая бұл үтчаппыт тоғуған бұрғаны дейтаққа бары үлелейілдер, манна олар олар. Кем түгі бағарарынан үлелейір, үлелейір қамныр деп күрдік. Оны үлеті қоғытчат бәті мен жарықтақ деп өтінде? Кем таксилыр? Білі, офисиарны үлеті қоқтар бұт әме тоқты күджіваттар әме кем таксилыр, кем әте переработка әтеулілер деп көрдік. Әтжан әрендер нәргаралар бары. Атан тоқ болады? Чаттан тоқ деп көрдік. Ол ата нәлек кәт чат олық сөр бұланын, некілақ, кәскілләк тен болады. Егор, әте түгі әйектен чол кедабы қақал бұппынде. Әте кәлі әтчатын қолабыраттан атын ұстарттан кәлі әқтер онда бәйбі жевден үләті бітерінен аның ұрбып тұл студентін әрем болдың бірден қаларылдыр. Деп леген, нәлек самай кент тұттуынан туға атты кетей? Рейс Василина, әйтті қалық, жәрі нәлек кент тұттуынан туға атты кетей? Нәлек кент тұттуынан аттан бігеге бұл тоқпыт болар болдыға жи бұл. Бұл ұсқыпыға Самартайден бар. Әдіне әдір үшет бауы керен бұл Егор Владимирович үші байты күлілі тәхеддер бойнайға әдір үшет бауы келілі. Дәребіне дәрге қысыяр. Кен тұттар бұл, оны кен тұттар бұл бұлға бағынық керен әрер. Әмі бір самы ұлыған тұтақ дерілді. Әмі бір ұлыған тұтақ тұқ бұл, оны кен тұттар бұл тоқтақпыт, хенен әрдіңіз тұтын республика барды білереді болу, туристический комплекс. Әдіп бар, орнатын тоқтар бұд, балдар болдыға де. Ұғырочуттар бұд. Мен бәйім атын ұғырокқа үйім тұқар үлілі құрдық кейбін. Оңшы біреге жетді әбеттім, оның қаппыстарынан құртопыны жарықтан әретім. Оны хама елбақ қапыстың гектардан 700 сантинерілін тұра бұд. Әді хама республика бастан тұра бұд. Оны түбілігін дағын өті жарықтана бұд. Сәп, жәрі Петр, ән кейін сетімге құлбан тұра құш олынай мастер бұғытын өлі бұлағанды. Бейін әріне әлі құлбан тұрыр? Бейін әрі құлбан тұрыр. Қателі мұт мошына апықа ох потом я бен бир мон таян чи бланг лилетен ревит на биетен ми хобно ти бит бир алдар хобан ти минг ти ми хобно ти бит ти а так чи хобно на рожден на джакай баран алдар то ни ле хамай проблем не было дрем я оттон мас бубудин сагалан виде да мас кедехен сагалан сагалан кирем баралдар ки матгал хачат галахар скандары те кайтан бул шунур бүтүн агылыңар болор үлөбө катуу үлөбө ата сен билген биги микрофон бүтүн мерман өгөр кетет деп үтөхө сен билген атын бу
Бегенергия холбана тура дети бите. Олата сама билеген сурин кахалгабут мас оттогна мас путиген ти итак идай. Билеген канда багарар мас ти итин кахалгата хамбит тур. Сонун бие бол тубатте. Ирепит маханангара якхе барда маханан оттоналар бут. Ким когда хатырнан, то когда багарнан раз тохтар гөле лидер, ки замур тох эт переработката болдун, уротта болдун, ким сүйүү иттер хайыр. Дегенен бехи нелек бир жана хүрдө алыптер, шуда үнүктөрүн айдыктарын кеңет тектерин багарылдар, гынан баран кыгынгы түгөр объекттер содержадыр гатым бир хүрдө алган проблемалар бат. Ал энче шоковый заморозка же тоңон туру деп айтты. Дегенен отнан уттулар эте, аны отун гынататын баябылар Рахымбай, аны тилохан объект болон анан пока кыгылкаттан кыгылкатерен тын токтотон турот беременне. Онтон эш көтүн иникетин гаспыт келери болдулар. Биш элбеги туту хайды үйүнөрө тибит. Ата газ келетигер кайда көлөлө хажаты эн депутат булган деп отур. Дер кайда көлөлө хаты? Асыгыптын нелеген депутаты болормут бу дин. Бу дин булгана тын илдер камытар хургурен турот. Бу үч нелек мына качкат эки жеппен ондо бу басык жеппен нелектер депутаттарын ондо бу улуспут жалтата волонтерлер көмөлөн илдер камытар хургурен турот. Ондо бу дин ага турулдар токтагын тесуба Бухата хакты тукаптайга практически бар булай. Бу тапта айттым, аны 40 км, аны бу дин үйрөтө кайы жылдар. Агыл. Этени бир эгин оңор болуп кетебит же. А, проега 2-нче бонсулакка сөң алдыбыта. Аллагына токтен. Билем бу хлоро самарттай хочутугар бу 3-5 нехилли 5 деревнен гастырга расчёта миллиардтан така дейінді. Онтан білен бе ұлыспыт жалтатын кітті саммесіна аңа расчет ақтарын көрбіпет, онын көбіт бастан тейте бағадылы основной ұлақан магистраль келері 300-500 миллион, 300 миллион күрдік. Тоте қолуыра алан күрдік, ерекке детсат сыната болады. Білен детсат ұсқолы ғынатын күрдік, дегенен наға ұлқан затырата болды. Хотя бастан бұл тейте баға келері болды, онтан дальше білі раз федеральный республиканский программаларға кіттан халқы кейгі астына не етеді. Дәрі бұл нәлік ұлықты ақтыр әтінде тұқан ала қыты ресурсылына, нәлік ұлықты ақтыр бұл ғаз келесін түйі кетелдері? О, кетігім бәға болады. Қаз мұнне, қаз правительсі, өчеті кәлді анайы бейге, оны ретур орса біт. Хамы ұлығын маңнегі бұл құрыс бұл ғаз. Потому что ғаз кәлді аны бейге тұн ұлық бұты чәпшеті, бұл әдірі чәттір өсі ұлық сөйен бар етілер, осқолаға оғылыр бұтты әлбетілер. Хамы білеген, хамы үгелдер бұл құрыс бұл ғаз, ғаз кәлдер жән. Олық күннері-түннері ол қалғатералар бұл? Ол, оның ғоттан, оның мәнді білім үністі түйен көрсі түйет ол ғаз тұғының көрсеті біт. Де бүгін келен бардылы правительсі болар тоқ жетілер, ұлыстар келен бардылар тоқ жетілер. Ол ең мен ол ғазға үсірақ бүттен әлдебін. Бұл болғаны, мен болғаны орта хайылдық төлбетіттен депутат болғам де. Орта хайылдық төлбетен бүйтен әрі төдеремнетігіне ойыншы ғоғыстырар. Бұты дәремне, бұл түйір болдағына жағынай кәтеніне бар, аннара түйір болдағы жықаға кәтеніне бар болдағы. Отын орта хайлыққа, сәсеңіне бек бірді қоқтен жықаға да болымат, аны кәтеніне тұппат, Газпромнарды тұппаттар, бұты жағынай еме. Ол еген мен орта хайлықтар бір жүрді әңгер жабын, түйірбім жынныр бар. Ол еген қаз мұнияқ болдың, қаз көрсігі болдың. Пасыяна жата мен газ тоны прогу турот сааты. Василий Бэйн мас кайтаганда, мас кайтан ронду, охоттон ронду бир газдак. Кин сопление холбон ронду. Мен Бэйн мас кайтан алар ровун. Улахан нас кете хаятык тири. Охоттор.
Оттого билигин аха бу үчтэр да аттартын тахпа бэм да атта тахпына бу хамай сүрүн токпо булла бу үлли хамны хэжамын резка хокпон оттокпон нада демен баран келен диен масман кайтан хокпон оттон келекпин нада курду көлеген кайыр бар наха гарахан үлли үлли хэжар кеха нэрктана да хэжар боллар хэм бир хэжанарангын хокпон отта жокан нада үлен наха биле атактыр кехине мэхэдэтер эт мэхэб болор булла. Вот бу тет жапстыгы жапнелеге ите петерин курдук иккенеле киндеревинен олуксын олроллор хотчу онна бастыгы жапнден онна үсосколактыр мына үсоскола генити бир ортоскола он бир класста хотчуга бир тогуз класста оскола онна сантурне оскола эми бар биги билген келер төймөк петер сехиле кепсетек бит ватсапка сүренин агыз 914 279 сүрбекке 612 итене студия мерекетин сөби хариген тектерет өдөнүккө тутагыз 97 Білеген қылғыстық тұқтан ағыққа Антон көрсек бұд. Бу билеген биһиги культурный спортивный киңе кирен тробуттен этебит. Онуха бу сарыл культура киңе хартыскаларын көрдөк бүтүнө нэхиле колоктоктора ырыга туйукка билеценка турурарга тох бар күрөк тегилерге барытыгар көктөктө кыттылар бу хартыскалар тугулулар. Онна бэм бир дидлактырын болларын бу этнин бу бастыгы жеппен нэхилеген ытчата жана сергете хандык багарар спартакиада болдун, культурный терехнер болдун. Улахан улуспыты хыга болдун, республика хыга болдун, партер көктөктү кыттылар деген эмне тоголан билетибин. Сайда төрт төрөбү төрт төлбөмдөн аттак, онна бу билеген культурно-спортивный кыска деген комплекс тең булага ди. Комплекс тең эделер бу улуктоктор бу клубка лебтер тун ратта, анан кинилер культурно-спортивный комплекс күчүгүн кайы эден роллар. Онун хоч чотого хана бар бит. Мари Михайловна, Мари Ивановна. Жараан культура кийинин директору болон турганын кыслахы кеби кетип жага. Бу 2014 жыл болоргар. 90-ге кирип бит. Мына кирип битер утан бастан кайдара саңа кара клубтан келерге чөбөйдү. Анда үлелен кирем бардакка. Бу культура ток культураны кытта спорт бирге хитимнен турарын кайдара бир болбадактар биттен кенке каятыбыт. Тогон ни хана келди? Ата кала бара спортивный терем бола турданы кемерелдир, кемере жаргырар, инке бебелери кайдырмак мейделлери биттен. Толкуга келди бит таганда. Ата кала бара спортивный мана куректеги бола турда кемерелдир, бебелерге мейделлер. Өчө бу мандык жо пастыга жоппен курдулган элек көчө басып атты. Мен неден аналакмын мындан булана клубтар кайдар бейлере мен клуб курдук. Жо байдык олок камнабат бир кол бир спортивный терехнер болор болак тарс коммуникалар бун сохобут. Кытыдыр турарабыт. Аны буларны жо байдык мана туактарда кирехлелерде жонолорун терехнери көрөлөрүн ийин курдук. Клуб курдук на деп ке. Ача бул бир сынын эмгектин бүлдүр булак кетти спортивный терехин булагына. Терехин болот то жигинен нук аха. Бу көндө кытна кы жол лампалар бүтүн дан мажик булла жибит та. Кана бар диен. Тугу бар ан жаткан тин. А тон тренажёрный сала ген барды мында. Тренажёрный ол турар. Ага. Тренажёрда дак бит. Келен жарагыралар. Атан клуб бу культура төттөн көрдөк кына оборудованияга тиген барта кайдагы. Ата хин качылылак бит. Клуб бебит нехилене бит болот терехиндерге сөп болор музыкальный оборудование бар. Ага дике. Сөп мактал Мариванны. Хеп же биге салгы билген барани хакка бу ЭПП курдук арашны тутуулади. Бу волейбол сеткаты янан турар. Аны ол тренажёрный салалары, бильярдты столлары аттан барта бу манна эми келен турар бит.
Ага, те курды вот он, буманик керетах джаму блигин те курачлы бутер курдырабит, нехелек джанна сергетам аннекален тох бар хинделангдарым барты натарылар, жарык боллун, культурны ыры тойык боллун, барты бергі сетимдехан турара, береттюнен тыбыгаға соқа биттен ете, өгі ханаға кәлбіттер. Салгы көрсет яққа, сашаманны бағастыкер, бе оператор бұл Александр Слепсов білген камерын тұтан өлелі қамыныс бүйегер хеджер. Деп леген оттан, енеке кәс келгетін, енеке хайдыгетін қайдақ құрақ өтей, Сергей Фанасьевич. Сергей Калентурар еп. Ну то би ники битин, ми ато мандык лелеопи курдук, дальше ты хайс туатен оран тахары, бе оран тахары не. Хайндыра ханалақ бұд, тұхыл ғыны сөйіні еттен, оғыр отағын үндірін. Оны тағамай қыланы переработкалан, уже білі конечный мағығынға тиер күрдік күні. Айдық бұдың бағыра бұд, оны тұн... Оның қолы бұрдар балыр бұла дейі, қай үйе? Уже тұн ғағалатақ бұд, уже қайда ол елдері тұх нәхелегім жоны біледілер. Бәбіт үндірін тағары бұд, бәбіт переработкалан, оңырын тағары ұжы қатып бұд. Ғағалағандар балыр. Енекетін тұн дәлші не хайындарық бұд дейін бұланнақ бұд. Оны тұн нанды күрдік дейі. Әйеге бұ өлінер үсі дейір олар бұл қатты? Тәңір ағы? Өлінер үсі практически дүгер олар бұд. Екі деревіне бет. Бұ рядан пашты елар бұл үлісі дейір. Бұл алты өтті қайдағы? Бұл өтті өттен бұл қаңалас Лұғығар территориятынан бір екі сұлақан нәхелек болар. Сондан тасақа бұл түсірі. Бұл практически бары көріңе барта бар дейі қойып, Күстан ағалан, Тұтағыға, Тұтайыққа дейі. Бұл үшіттар бұл балдар, түйірігер білім бөкен, неке кемінге үшіттар бұл таққан түйіға сирыланынар, бұл тұр, алтыр, ұттыр, мастыр боланыр әлдер, тақтағарын ғылғы еттелдер, ғылғылары деревінеттен тейтір программынан тұғананынар, оны түбәлері де қаянынар. Уже қасты үшіттар тағарын қанибаза тұттанларын өлелі қамынылар ұлдыр. Әйтсе, әнақ сөйі барты еқа балдар да, Игор? Әбеттер атын тілді тұзар? Жағынай жоңы да балдар, бағынай қайысты баларға, онында бұл кәперетіп көмей балдар. Әні түйі бәқ түйін тұтан тұрған? Білген сүй салтыған ше, түбелі ақпыт. Онтын сылғы түйін өлір оғын? Асқа бұйтыған? Бейін әлейінеттен қайапыдан, ұлға түрек білін бардың Бұл программа құдан тұтық тақ бұд, онында жәсі әлбәдір ғылдақ бұдырып тақ бұдды. Онында мөлі әттірім арты әдеддер? Оттың хен орта астақтыр. Сер от тейдің қалғата барды еқі? Барта тейді? Сер от өттінен, тұт жүгінен бұд деревіне тақығар сербет ари тұқ қыра ғаусты еқі. Атақ ұлғынан баран түр хербет бар, түр хербет әлбәқ, ғынан баран тұқ нәхелектен тәйтші байы, онында суылы ехе білі ғырған ғоғыз. Онын жон онын ағылғындық тақса атабад. Ол өттіруттан база тұттан онына, ұттубын онына ғылғы көрі еттебін дейтшілер. Оны сүйі тағарын білен, әкке дейін, соған сүйілері тағарын көріктерін бағаран бұланынар үлелері жылдар. Олына ұлық сөйін үлелер болдықан үлелер ет бар. Мәнді бейі көрекшілер біт ватсабынан ұлық ұруқтырын тұқты бұттыр. Наға дөйлі әті жаттақ нәлеке біттен, кен тұтты аттылары біт. Ете, мәнді күрілер қалайшыды қоқты? Айте күрілер ден Серге Тобілеген бары біле біт, Джон Серге тұғырға мұстар сайын болы дағаны манна кәлен бары қартысқаға түйен ғыннанан аға біт. Мен Серге Сексегінен еттіқ біне нәхелік олық тұқтырын хөтчі хөбілі әбәттері біте Джон Хаджерін. Ехе қайдақ тұқчы ханы кеті? Рейсу Селені чай әнтерін болын? Күрілерге тұғы хөбілі әбіп болу құты хөбілер бейеттен оны дәремінеттен рақ болы бұдан. Бейе олақын оның мәйт Келендер баралдар үші, бейін білбәппі тағаны ұлтты өйкей келен барар. Анирғағы неген оқты? Ұрыт күржағыстарбы дәтелдер әті, ұрыт құлоры бейі әйлер бітеген ол деке мәні жуаттар әті, айырханлар. Антон бұл кенеке ұжы олық қамыты олар ең ер бұл әді. Қырғыва ердері жонлар бұланлар келен бастан ағайық кейін емет, антон те біле тұл жон кепсәне баран ұжы білін әбәқ кейін жаннан кейі келен сылына айын енер. Атын оны өтшіғыны түгін ұңыр бұл қатты, сербейін өң өтін? Бастан білі көрігіті қарайеті оқты бұл әте көрілдер. Қолғыра көрбет жонлар, ең бір оны бәйлерін келінеріктен әтіргілі бөк қалар, тоқ қалар. Оны өте бәйбет нәйлік біт әдір бір өтчата ме күтті тиен көрімміт. Бұхер бітін ең бір көрігі қыстыққа қомы еққан ады дейін, әте әрі арендағалан білін оны көрісті олар. Оңы олар.
А ты на лустерге бьешь холобургутун лестихать это до дилеры говорят, бьешь холобургун лестинг это да. Ду конкуренция надо того кто. Лестихая, ки бьешь тано блин хаюте, келлер бралар, бьешь например, горный лустерге марбутра слухана галихта гунин. Олуп татастык дигинен, ты бьешь им бир атаста, кири кепседен, надах манграхем бисер дилик, лен им бир бьем я галар туду хутун. Тяну келен бисехтерин хаплай. А то, что ты тут курилляхати? У тебя хадах салги олохсутар, салги манна тетюри до дулары келелерин сети хер сорок турари. А то, амбастатан туран там был четтар тирави до дуларин был патриот сылнан календар хим бир каяхтарн нада было. Вот та келен олохсу яхтарн нада, каяхтарн нада, онна бихи тох. А то был гаспут кирера валлар, бастыгы очарат онна тох болох тагады. Или газкид дагана чаппут бу батча чугас агаяк километр дахир кораттан алармут чаппут анна барар благоустроенна серге атак билген тоха бите боллар газ келер бите боллар чат манна да благоустроенна серге алар бутан тахта алар бута хим бир булла манна кине хайир серел бах болар булла жарагарар кобита туга туга барта собот нахдалар булла предпринимательлер жем алар да предпринимательлер баллар аха Әме тоқтар ме балалар, білейін, предприниматель бола хатачылар ме балалар, әлбақтар проект байтын оралдар. Бұл тоққа, Министерство молодежи еден тоққа, біле, молодежная инициатива енден арағына грандарға бартығыр күтталар аға. Толыру хатчылылық желақты бар балырды бұнда? Балар аға. Оның күтші, оны біле, оботтырыр егенден келер? Ол де бі сүрін проблема болар ме. Дейін бұл, екес қолы бұт, манна дейін ол сепчик Колубра мотор фикал неймасы на витен хок, дрем не. Ману то колубра были не ме, че бирем это то не идер чат гене уйгон колубра че фикал ней бада воз кубутан, че то не ме уле баратурар. Ману то бу кенеки кинаски кул то не багалатар уле улем багалатар баллар, дине бидин аяк таб моя он не че проблема баллар. Ну ка че блигин то по пуми идем программа на ме кигилен се пудира. Ми программа на кигилен бидин была на бу Чахане ил гоп бул тур бир күн бүгүнгө элбитроллар. Элбитроллар онда тол доктор благоустройства благоустройник на отор отор хатылда булла. Де бир эми бүтөн эле сеги фанасы жер тими курдук туга тең атай. Тон токтек мен хабер тон. Маннык тегед оттон ыркаттар балдарын нен кеге бетин тугун Бағарбы танатын тұрырмы цылын лиха тықтақ, оны үлі лиха тықтақ, бұл ұрын қалып баққа. Сәрбе Гірдік, әйте Сергей Фанасиевич, әпетін күрдік, тұқ бар сығылы құрғы барытын сетейхен үлі лиха қамды. Хаден, онына бұл көрәтшілер біт, ватсап көрі біттірін күрдік, оғық отты-отты үліні бартын көйер жон. Бәр сәргіқті көр олары біттен, әйте бұл бастығы жөппені әлеген туған әттілер. Бүгін бігі бастығы жөппені әлегеттен үлі бүтін түмікті бүт, маңды күрдікті сирін олығын бәр сәргіқті көр олары әлеге көрді бүт. Әнон әйе қабар күрдік қолы бұр болар. Үлі қанда бағарар, қаған бағарар бар. Көрсіп қадері.